Балаты Валодяйы 110 азы юбилей сбӕрӕг кодтой Ирон театры. Спектакль Пӕсӕйы фӕндон ссардтой зындгонд артист ӕмӕ зарӕггӕнӕджы ном. Уӕвгӕ, Цӕгат Ирыстоны адӕмон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист ирд фӕд ныууагъта ирон культурӕйы ӕмӕ адӕмы зӕрдӕты. Спектаклы уыд ме мкусӕг Гугкаты Иринӕ. Дӕттӕм ын ныхасы бар. Уӕ уарзон ныййарӕг, о ме схӕссӕг мадӕ, Кӕд арӕх ӕнӕмӕн фӕкӕныс ӕнкъардӕй. Ацы фӕлмӕн хъӕлӕсы зӕлтӕ, зӕгъӕн ис, ӕмӕ ссардтой фӕндаг алы ирон зӕрдӕмӕ дӕр. Йӕ уӕздандзинад ӕмӕ уды хъарм бавӕрдта йӕ алы зарӕджы дӕр. Баллаты Валодя уыд ӕцӕг адӕмон артист. Абон дӕр алы кары аивадуарзджытӕй рох не сты куыд йӕ зарджытӕ, афтӕ йӕ театралон хъайтартӕ дӕр. Уӕвгӕ йӕ театрдзаутӕ базыдтой ӕмӕ бауарзтой, Пашӕйы фӕндоны Ӕхсарбеджы роль куы ахъазыд, уӕд. Ацы бонты Ирон театры сценӕйы та радон хатт ӕвдыст ӕрцыд зындгонд спектакль Пашӕйы фӕндон. Ссардтой дзы Баллаты Валодяйы ном. Спектаклы агъоммӕ театры разамындмӕ актертӕ рацыдысты сценӕмӕ. Ӕрымысыдысты театры бындурӕвӕрджытӕй иу Баллаты Валодяйы. Спектаклы ӕвӕрӕг режиссер Цӕриаты Валерий куыд зӕгъы, афтӕмӕй сын тынг ӕхсызгон уыд ахӕм куыстмӕ бавналын. Спектакль Пашӕйы фӕндон чи хъазы, уыдон нӕ, фӕлӕ ӕппӕт театр дӕр ахӕм цыдӕр ӕнахуыр зӕрдӕйы мидӕг циндзинад ис, уымӕн ӕмӕ мах ма ӕрыййӕфтам Баллаты Валодяйы. Йемӕ куыстам сценӕйыл дӕр, уыдӕ концерттӕ дӕр бирӕ фарстам иумӕ. Ӕмӕ Пашӕйы фӕндон ӕвӕрд ӕрцыдис бынтон раджы, мӕнӕ нӕм январы уыди премьерӕ. Зӕгъӕн ис, ӕртыккаг фӕлтӕрӕй хъазы. Афтӕ нын бафӕндыди, цӕмӕй ацы изӕр, зӕгъӕм, афтӕ йӕ номылӕй хъазӕм. Балаты Валодяйы ном дзы ӕрхъуыды кӕнӕм. Уымӕн ӕмӕ иухатт ма зӕгъын, ахӕм диссаджы спектакль уыди, ӕмӕ, зӕгъынц, 100 хатты йӕ фӕд-фӕдыл ахъаздзысты, 100 Уай афтӕ, ӕртӕмӕй хъаздысты спектаклы иу. Уымӕн ӕмӕ адӕм ӕм цыдысты ӕмӕ цыдысты. Стӕй ӕцӕг хӕсты фӕстӕ дӕр. Ӕмӕ ӕрмӕст хӕсты фӕстӕ нӕ бирӕ, бирӕ фӕхъаздысты уыцы спектакль. Фӕлӕ адӕмы зӕрдӕйы баззади, уӕлдайдӕр та йӕ зарджытӕ. Нӕуӕдзӕм азты Цӕриаты Валери йӕхӕдӕг дӕр ахъазыд Ӕхсарбеджы роль. Ныр та йӕ сценӕмӕ рахаста актер Тедеты Сослан. Ӕрыгон фӕлтӕрӕн уый у фӕлварӕнау, фӕлӕ уыцы иу рӕстӕг та хъуамӕ макӕй хуызӕн уай, зӕгъы актер йӕхӕдӕг. Фыццаджыдӕр мӕнӕн тынг ӕхсызгон уыди, кӕй хъазын Ӕхсарбеджы рол, кӕй мын радтой ацы рол. Фӕлӕ уымӕ гӕсгӕ тыхстӕн. Зыдтон ӕй, мӕ размӕ кӕй хъазыдысты тынг курдиатджын актертӕ. Сӕ фыццаг уыди Балаты Валодя, хъуыды кодтон, ӕмӕ мӕ размӕ чи хъазыди ацы рол, уыдонӕй ӕвзӕрдӕр мын уӕвӕн нӕ уыд. Цӕгат Ирыстоны адӕмон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы сгуыхт артист Балаты Валодя Ирон театры кусын райдыдта 1935 азы. Уӕд каст фӕцис ГИТИС. 60 азы дӕргъы йӕ зӕрдӕ не сивта йӕ дӕсныйадыл. Театры сценӕйы сарӕзта бирӕ сурӕттӕ. Батрадз спектакль Нарты Батрадзы, Садула, Чермены, Ӕхсарбег Пашӕйы фӕндоны, Кассио Отеллойы, герцог Албанский король Лиры ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕртӕ. Уӕдӕ усгур Гассийы йын кӕд чысыл роль уыд, уӕддӕр адӕмӕн сси уарзон. Ацырдыгӕй тынгдӕр дӕ. Цӕй кӕд дын уыгӕрдӕн нӕу, мыййаг? Уау! Уыллых-уыллых! Хуыцау дын нӕ удыгасӕй кӕдӕм марыс? Нырма адӕм куы нӕма бахӕццӕ, сырдасӕмӕ куы ныхъхъӕлӕстӕ. Спектакльтӕй ист ныхӕстӕй ныр дӕр ма адӕм пайда кӕнынц, уӕдӕ йӕ зарджытӕ абон дӕр ма зарынц бирӕ артисттӕ. Уӕвгӕ, Балаты Валодя уыд фыццаг, ирон фӕндыримӕ чи азарыд. Икъаты Серафин, Реуазты Симӕ, Мыстулаты Иринӕ. Зӕрдӕйы цӕугӕ зӕлтӕ адӕмӕн уыдысты тынг адджын. Медойты Светланӕимӕ цы куыстытыл бацархайдтой, уыдон та баххӕст кодтой ирон адӕмы культурӕйы хӕзнадон. Дыууӕ хатты фылдӕр мӕ азтӕ фыдӕн дын бӕззын ӕз дӕуӕн. Тӕрсын ӕз мӕ ныхы ӕнцъылдтӕ, куы фӕкӕлай чызгай миййаг. Гукаты Иринӕ, Битъиты Давид, Ирыстоны хабӕрттӕ. Мӕ зӕрдӕ куы нӕ суа дӕ фарс.